timadiha muna na tutuan ni hutan nami. Kami sa luhu na keluarga besar. Marga si tanggang boru bere do ibe bere na. Lumuwi ma di pinapar ni natutuan nami on. Dunga barna tapak behabe di son. Gabi. Raja nami, raja permusik nami. Asa bami majolog di hami gudang alu-alu tu di bata. Asa di bata na jongjong di tengah-tengah nami. Baik namang alu-alu tu di bata. Mula tema di habung permusik nami. Ngabe kau alu-alu tu amat tadi bata. Pama masih alu-alu nami tu arak natad di perbadia. Asa na jongjong di tengah-tengah nami. Asa badia ulot tahu mulai sa nama muka sahatu nama gujungan non. Dapat tu nama. Maula tema di nama lo nami. Asa humulai kami ma ulon nami on. Pete se humulai kami. Ate dia adong namar lebih hurang. Kami benasuh do sudi keluarga. Asa bam maju alu-alu nami. Tu amat teraja. Namang kongkomi. Do sudi ma namak kaholong kami. Baik namang alu-alu tu nasida. Maula tembak di hamun amalo nami. Asa marmula do na uli. Marmula do na dinggan. Asa siajir mula-mula. Siajir mula. Asa bama di kami gudang mula-mula. Asa humulai kami ma ulon nami yon. Dapat ka naman. Maula tema di hamun amang namalo nami. Agiat matutu di pudi-pudian ni damangon. Marmula akan dauli, marmula do akan dadenggan. Asa marsobah kami. Dia rupan di aka keluarga saluhu na. Dia rupan di aka mataraja. Sudi matahe na makaholongay. Bayan majo gudang sobay ba. Asa hulia ti kami juga mangon. Asa dia penggabian dia perhorasan di kami saluhu na keluarga besar marga si tanggang boru bere dohot ibe bere do sudima kana marhamrangki bae namang gudang dia ti.
di hamu na malo nami. Gabi, Dia gabi, matutu, dia penggabian, dia perhorasan di pudi-pudi ni dua panyaun. Kami sudi keluarga. Asa marsiulo penupak kami. Marsisiu-ciukan. Kami keluarga besar ni tadikon ni Bapak Namion. Asa bamba jolo amang ba musik na nakapartis. So nga mata bada, siuk baba, mula kembaduson. So nga ni motor sa te, marjejer ate. Anga, alana na side do na marhabot ni Roha, hita mate. Nang pe bapa hita, sarupa di. Nga, siuk pa Irene inang, yuk mula kembaduson. Hope siuk gabang kembaduson. Berarti, so nga ni motor sa te. Ka? Nga, ris do hita dapawatan na sudi, nga, ngabe, nomor satu sekan. Ba namang nakapartusi. natin manihita sa na sayanggi matutu jongjong dito nga tongata to di purbadia buhita torus di bagasan dame mulai sa namamuka sa hatu na mangujungi susaliling na bagasan dame hita te so ngani matorus sappe silang nan no kita ade so ngani mate jadi ala sada suhut do hita do boruta asahu pasahat do boruta te jadi so ngani mamang boru amang boru namin sa luhu na ala si sada suhut do hita di ulon di Laimuno
Si Motu Munon, Bapaos, sa luho na tulang mo naon, upat sa tayo partikan at tuha mo na kamang buru nami. Namang. Ni pasato tuhami boru sa luhut na. Jadi amang perkibok nami. Anang rohami manoba kahula-hula nami sa luhut na. Buha di parujung mulin layon. Adong na humurang. Yak kapapen nami wak kahula-hula nami on. Saya samai aka nahurangi. Himmat tutu. Sayang dia manu kujulan na doon pantang umur niya kahululan namin asay boy totong huberik kami dosurhan niya kahululan namin jadi bay madolo amang godang sobay asay sobami aka rada tutur nami kahululan namin taluk na no boy tay mami wala tay ma
Iya. Jadi songonima dihita po na suhut ala ng ruak kaburu nami manopahami ak kahula-hula na asa pamajolo gudang pasu-pasu ito kaburu nami yon asa pasu-pasu hami salu na kaburu namon. Bay namang napasu. Jadi songonima di hamuna sa luhut na kamang buru nami, lain nami boto nami sa luhut na doho akabere nami bebere nami. Molo pitong songoni pasu-pasu nami, pohon-pohon nami tu hamuna sa luhut na
las maruhannya kamang buru nami ate. Jadi pangiduan nami kamu unang merek-merek sini ya. Asamurana joni ba akan hopar tulo tonono nate. So ngani mahelek kami hamu kamang buru nami. Jadi adong dope yang buru sidohon muna. Ngabe ngagok be. Sungot dia dihita adong dope. Ngagok be kan. Dihita na iso adong dope agok be. Jadi sungot ni mak dia muna malo nami. Ang sahat saluhuk na hubut kami tuan di damangon dohok marsi lupulubak kami dohok marsi puda-puda Gabi amang. namar hula-hula buru asa sahat na uli sahat na dengan adong hatanin na tua di tao ay tiyo binay ko panuhatan bam masih tiyo las padumu tuha sahatan dapat tenang. Hujuhuk kami suhu pay dua dihitam marga si tanggang dohot paparnepi Raja Nebaton. Mabima di hamu po na hasihuton. Dinang sahat tami di pugo niya lang muna, patitak kajuju muna, tuhami aka hanggi muna, paidwa ni suhut. Suaksong ni do, di paparan niyo pisi na jalan baton, sadado hami di haroran na manapat si Dodi. Alani, pangido hami so, pakami so, patikero sa tokito muna. So kanya pangido namin. Gabi. Di hamu parmusin namin. Alanong sa dohami, di po guni alaman ni aparulo ni amyon. Matiti di si Jojo na sida dohami, akahangki na. Asabed namang mazuamang gudang mula-mula. Gudang mulai atung dia dong na orang lobi yak kapation nami di lumobi di haroro nami madapot to nang gidulin nami do hasuhuton bedamang jo amang gudak soba asa soba hami amat raja do inata sorry pada do akalamang raja nalia nalulu bedamang mang. Sobay neng matsisiu ko mahami dia kapaparan nyo punahin sinamar hamarangi lubuhin mo di paparan nyo pui raja sinepang sosoni ng ururan namin sa luho na paparan nyo pui si raja nebaton borubere ibebere nalong di luatol bayan namang napotol amang bayan godang siusyugi Godang dia tido, godang dia. sisi.
sa tami para si doli dahang doli di pogunya la muna ima hami dihitak ka na maranggi lumoy ma dihitak ka na mardong at tubus do di paparan yo pui sira janabaton boru bere bebere nong sa tami di pogunya la muna para si doli adong do honon nami sodik hata di haroro namin para si doli pabuahon nasada dok niro hadohita lumobi ma dinaong malos bulung-bulung di zama para nibon di haroro naimon om mahami akahangki muna pay dua disuot marga si tanggang manihuruk si dauro si galinging nadong di huton lumobi ma di paparan yok pisi raja ni abaton boru bere do ibebere nga sadaro hanami sadaro hami sa luhut na pinopar nyopi lumobi ma di paparan yok pisi raja ni abaton la madapotok ka muna alani ma para si doli dison anong dohu pa pahami songon gatini tangis nami lumubi ma dina sarimatua ang ginamion atong alani ma molot pitong songod dia nabuhi pa pahami non pasaton nami tuha muna ang ginami paparan ni papungirin ang ginamion batong dohonon nami ma sititi ko pa kulang-kulang para una o ti sa diyan no nabuhi pa sa tami asirohan ito hata di ba tamat tong namanggogi pasupasunan Matutu. atong disalaninon molotong penon hupasikop pami nalasi pasaton nami balas maruhan ibada muna lasrohan ito di muna sidubote kami maulati hatakon hatatabatu luwon beti paparanyo puisira jane baton pasato muna hula-hula ko si matuak ko sudi Gabi, gabi. disonro hami burumu mangihuton hula-hula nami ima dinabajulohon tulang nami hula-hula nami cetong na ibagasta adong do di pados sami roha nami hami buru nagabe sikka ni panguripion nami di hamuak katulang nami keluarga besar Gabi. tungsongon ida buti paksiak kami akka burumu mangihut terlebih di jolo akka hula-hula nami las marohan di daging ketudemu lam rosada nama rohata terlebih hamu hula-hula nami julon nyari Gabi, gabi. nagape isikopi akka hula-hula marhide kami burumuna di pasah tami humeja las marohamu ali dong soti si pengedon nami hamu akka hula-hula nami Gabi, gabi. molo ulaw si songonon inna bagak uli dang iyarina isi berengon alena pos durohan nami dihamu hula-hula nami tulang nami dari budi-budi ini paninggalhon di tulang nato holong yon rosikok na rolas rohamuna rosada dolor hamu di paso-paso Tuhan ima pengurun nami siap berumuna mulai ati godong ma di pasahat nasorah nami tuh mulai ati ma Maulati ma, diga mo kaburo namin. kami di akan namangi do parna sa luhut na do boru bere na long dison belam nga so amang musi na tuhi baik nga lamang sira jane abato ni Iya, bay namang si Raja Nebato ni.
Jadi songoni mate molotong peho muna pe roh mga niyo kami law sisima pol nami manang pe tuburuta doho soba nami ele-ele nami mate Gabi oras, gabi sesuai oras. pertikian. Jadi molate madihamu na salu na raja ni dongat tubuh nami hahangin nami buru bere do ibebere las roha nami di pasahat tamu do tu kami panasuhut ima songon pangurupi patadahon na sisada si taunok kita ima di parmoting ni bapa namion alani molo petung holan hata molate na buhi hupasahat kami dohonon nami masuk katanya kana matua asa manuk ni siya balo mamartahu di rubian oras mahami na madjalo songoni manak kamu sa luhu na dongat tubuh nami pinopernopi buru bere doho ibebere na mga liyan. Hidup Matudu. buti mahami molate ma wag kamu juhuson bere nami song perjebaran ni hahangi marangingi dongat tubuh nami pinopernopi si Raja Nebaton. Yan, simunti. Yan di boru. Para nyo pisira dyan ang baton. Upang iluhami ang magparmusin nami, tilo na tuwa-tuwa do, istamo sila buwan tiyoin na isella kado pangalapan, pedamang si tiyo-tiyo las kado mo sa tuwasatan. Hey, matutup. Ay, namang rin. Iya. Lima rajai hula-hula nami. Hula-hula nami pamupus ni bapa nami. So ngani mahujo kami asaroma mamang. Sonarmi partikia dihamuna. Alahu berek kami di sor raja ni hula-hula nami do simbetua nami banjo si talasari i asa hutom-hutom kami jolo raja ni hula-hula nami yon. Kembali ke tempat. Iya. Kembali ke tempat kita, ya. Baru nami tinggal ison, baru nami nadu ya. Jadi molate ma di hamuna rajai hula-hula nami pamupus ni bapak nami. Gabi ang baru. Betul nami. Molo petug songoni pangalalo nami di rajai las barohani rajai pertikeno kupasat tayo ma tuhamuna rajai. Gabi, amang pade nabi, pade namalo. Asabay madihami godang na mga liat asa hudiat to kami silua manang parbuepir na hubuah Gabi, kami. Mang, gabi. Pada mang. Dapat
matutu dinang sahat tita di pugun ni alaman pangataran di anak pangataran di buruon Matutu dihita lang. na marhamarang isa po para niyo po ito kasinaga anak boru ibebere ala adong di dison hamu kahanggi nami nahuda potok kami asa hu pasatami hata lahu pasahaton parbepir natabuan so ni mapasahat di tanah marhamarang isa po para niyo po ito kasinaga dinang sahat kami di pugun ni alaman pangatara di anak pangatara di buruon Matutu. ima di partuaon ni berenami opu irene doli Gabi, sitanggangon amang baru Gabi. di haroronami di tikyon siyan las ni roha ni akan natulang mon Gabi. adong duhubog kami songon parbuay pir parbuay siribur-ribus Gabi. didok na matua asa pir matong poki bahul-bahul matong pasalongan pirma to dini amang boru nami dumubi paparan nilai nami yon say julu-julu di hamuna kaparsalia do Matutu. ima tutu hatai hata parjolo majoloon hasahatan ni perbuai pir ima sian tulang pamupus hataon lau pasahaton hata parbuai pir sian hula-hula pangulian marga sinaga. Mauliate monotung sadapi hatat tabapadi hatani boras pir sada do perdelata jala si sada anak do hita si sada boru mauliate madamang tor sedang ma Jadi pasahatai matu boru boru bere ibe bere tujolo mahamu pasahaton hata tu boru nami Nasimetua nami lasroha nami akamang ada dilek kamu dotik kido sangat dihamek keleng muna alani mau lihat madihamu Gabi. song nima nang dihamuna saluhut na akama nami beriban nami Gabi emang. Gabi. na perjolo siak kami beriban mulas roha nami di bagasat tikyon ala huberek kami ihasada muna iparjongjong muna di bagasat tikyon jupang doho dihamu songon irok nina tua-tua tapak nen natazom narim nitahi gogona Matutu. alani akanak ni dainang hita namar periban las roha nami Gabi. nuaing pe di bagasat tikyo kami akka periban mu mangihuto nak kasih 2 tahun rohami songon nama donganya katangyangmu asasi datangnya kita anggia dipudi di damangon dapok dihamu songon nidok nina tua-tua aduhur martutua perik mar dalan jupang na dihamuna ni lulu jala tari dakkanan di jalahan Matutu. alani akka periban anak ni dainang molo betung songod dia dalatta marsi jalanganan non las marohamu siak kami akka peribanmu molo betung songonon akka haroro nami manulubi basta daho kita nasi sadaulaon manang sisa datang yang uli marohan akka damang doh dainang akka periban nami Maulati sibuk pa. mami hupasata mi matik yoto Maulati pariban. olo akka periban nami nes ani adong duhuti-huti na tulang mo song perbuai pir Gabi. las dohot panupahyon si anak kaboru Gabi. tikyon pasahaton nami mati amang boru da Gabi tulang. amang padinami padinamalo lao pasahat to perbuai pir mahami dohot ringit siti suara pamamang siribur-ribur nai iya Dapatkan. iya nama buah maberangkat dah
naik pasahaton parbuin ni holong ni rohanami. Gabi, Tu gabi. No. hamu amang baru nami lumbobi ma paparan ni bere nami opu ireneri dulion. Gabi, gabi. Ima ulos pasu-pasu sian tulang pamubus. Gabi, gabi. Tikyon upasaha matu parbona pasogit laho mapain torsani ulos serbang. Iya. Mauliate gabi Masih man dala tanya horas. kita dah. Mauliate ba di Iya. hamu hahanami manang kamanguda namin na perjulo madok kata. Dihita tersongod dia manguda na sama man lisod tersongonod do parjongjong ta. Songon ima perjulo nila kata di hita na martinuduhon. Mauliate. Sa tabi godang di ulaon habok ni roha ulaw sarimatua. Gabi, gabi. Raja ni amang boru rodo hami. Tulang ni amang boru namion nang perjulo pahorasonon. Gabi. Lima hula-hula si pamupus. Di haroro nami isa luhut na hami ka hula-hula mo amang boru. Gabi. Boru tung torok so biga behami. Nadupa di na mga dopon ninang manggulingari amang boru namion. Aka abat nauli do abat nadinggad do go marohan ni akamang boru nami. Gabi, gabi. So kanima do dihamu sa luhut na kamang baru nami na martinuduh. Amang baru las roha nami Maria iya do to dinami dinama merek kamu na sisada tahi sisada lulu sisada ulaud dohamu terlumobi ma amang baruku parbona pasugit. Gabi, gabi. Alaya amang baru dang nama muday dang nama nukari bulung di ya kasidangolo na mula hubereng di parjongjong ni like ko si Mardion sihira na sumar na tua-tua do like ko perlu dol honok ise do hamu na patu baung ni like ko amang borok kunahinan isi amun nom mahamu amang sahalak asa pirtahat nami sihira na sumar na tua-tua do hubereng molo like ko si Mardion. Mauliate ma amang boro gabe do hamu si moloy adar sedabo makanan di luar Jepang kanan jenala hamuan no kujulon nerion. Satabi ma di hamu sa luhuk na lain nami do amang boro nami do na boro nami. Hami jongjong disundak katulangmu do na tulangmu ulos si torok rabbu. Idok na tua-tua hafal mon na 10 tahun tipis man na solo pujion. Hubok kami do sengaja nak kanamura. Ang giat di budi-budian damang boro namion, murama da botan nak rezeki. Kasilas ni betul. roha amu huzulon nyarion. Batu tu. Akamang boro takas dahu boto hami jalati totong dahu pairingirik kami hamu sa luhut na kapinopar ni amang boro nami. Naparjolo may amang boro siya toro mataway sa tugijang dia kahit pajawon yak kapasu-pasu. Roma jo like kuna 2 anak. Iya. Uson. Anak Like kuna 2 anak. Masuk Like ke kuna putusan. 2. Mion, bay mamang nahopar ko si.
di ibebere niyo puku na dua naik Morotong songot dia penon na buhubek kami perhitian ni paso-paso siya kami katulangmu anak ni tulangmu amang moro di perhitian ng manggulingari amang boro na imon ima abang mon Gabi. plus marohani amang boro kuro akana boro kuda teh Gabi. Gabi. Uduti ma amang paramusit nami Baik namang, dapat naman. Mauliate saha ma di amang boru nama na tua-tua ni amang boru namion na martinuduhon. Iya. Senirohan nami morotong songot dia pena buhubek kami songot perhitian di paso-paso na boru dota mamang boru gok marohani na boru kudarang boru. Gabi. Mauliate uduti mamang paramusik nami. Dapat namang, permisi. Mauliate Permisi. Iya. Terus semua tulah. Mauliate ma amang boru Gabi. las roha jala uli do ya kapamerengan tindaung ilya kogogo do ya kapikiran pature-turehon anak ibebere namion kami pe martangi yang madupa amata dewata setap pemagancang ni umur hasihaton setap dewata ma ya kabisu do ya kaberbidoto kuzulun Iya, ero betul. kawang baruku sidok boti meba dapat to mamang parmusit nami Dapat namang, dapat. Iya, lanjut. mauliate tu amang boru namion Gabi. mauliate ma dihamu salu na kamang boru nami Mau natin dirajay pamupos ni Barpanami. Molo kami kapergalingan muna nung masay lastrohan nami sa hali mga lusi man no kami Gabi ang baro. Gabi. ulat to natin. Gabi ang Isipin baro. na po kami. Gabi. Alahatan ni Rajay doon na kinamadok kami do tulang kami do pamupos Gabi. naroha. Lanjut matusit. Gabi. Amang baru nami raja si tanggang. Gabi. Marudutulot do akan nauli. Nang gabi si pasahaton nami. Tu hamang baru nami. Lumubi ma. Tu paparan ni. Lain nami di son. Opo irenerion. Gabi. Dapat solo ma solo. Jo kami ma solo. Pere nami na dua ate. Iya. Masuk Sok, majolo semakin di son. masuk. Dua. Doho ipton ulos terbak kami. Si Torok Rabon.
asa torok maribur paparan ni bere nami dison pama amang na torok mariburi. Urutan nami mamusay pasaton nami ma ulus pasu-pasu tu pahopu si Irene sian tubuni bere nami baru sian tubuni boru Iya. dua kami tu pahopu nami dison ba mamang nahobar tu siya ma. Gabi, mulak mahita mo si. Iya, terus Amang sempat baru lah. urutan nami mamuse. Gabi. Takas do boto kami. Torok do ka. Lain nami apu irenon na Martino dohon. Gabi. Tomi. Siyan hula-hula. Molo pe apu irenon na marhula-hula dohon do mo na marhula-hula tu markasinaga. Iya, Las maro hamate. gabi. Dohon nami do tong sonik na matuai. Asa titido na tinorpa. Kudong las ni Rua. Molo songno pe hupasa tami ulos serbang. Pariatan nami tuhamuna lain nami boto nami tujulon naritong sa tetok kita sa atu na maduma. Lima. Amang Matutu. pali nami ba majola mang nahopartusi aso pasat tami ulos paspaswan. Dapat na namang promosi namin. Dapat terbang. Lanjut tulang. Tu pasu ba manang nahopartusi. Terus tulang. Lao mang turaja ni panuturi nami on ba majolo amang nahopartusi.
Iya. Inaruha sono. Tuadopan ni Rajay Marsobba. Lasusima Paul hamu hami. Songoni mahuelek kami Rajay tulang nami pamupus doho simbatua nami lasmarohani. Gabi ang baru. Iya. Alay takas duho boto kami namarkuar punguan PPTSP nani uhuton ni Laidison. Alas sa padala do kami. Dakya sirak kami marga sinaga sa liyo por Tibion. Gabi. Tibion upasaha majolo tupunguan PPTSP di wilayah sektor Sindoro. Ate. Oke. Iya. Adok kape nanihutan ni Bapak namin nate. Punguan ni tugas sinaga anak buru bere Nasroha. Sabar si tatokin nate. Iya. Lanjut tamang. Sa tawigodang ma di punguan nawat ni Roha di bagasan tikyon. Gabi. Tongtong dumadok mulyate hita tutuhan pertingkap basa. Di siala buido hita mangulahon ima ulahon di habatakota di bagasan tikyon di bagas hasehaton dohot yak kalas ni Roha. Gabi. Nang pedi bagasan tikyon tong dosa da perjongjok kami ima. Songon punguan paparat tugas sinaga na adong di huton. Ima na di huton ni amang boru nang jumolo pahoras sonon. Gabi. Di bagasat tiket tutu perjolo dohonon nami mon paling utama tu lain iba lain nami ima bapak si Iren dohot mak si Iren iso jong lo hamile ima bunguan na huton ni amang boron tungpe di boto hami do ni Salamon di bagasan amang boron na hurang sehat tong do na si perdohok lai ima na songon mangihuton bunguan ni amang boron di bagasat tikyol le otik susadion songodos ni rohani harisatta sayang gia matutuhu na barbunga huna dinggan songon karang bunga na boy ibain bunguan pogo tugas sinaga na dong di hutaon otik susihataon o kudang suku si bejion sayang gia masih dapat songon hatin na matua titin na tropa golang mapangarahuk na tung songon ope na boy terbain ni bunguan ni oputa tugas sinaga saya tuhat tadi batama na manggo kitong pasu-pasuna. Matutu. Jadi yotik naile adong do songon pesan sian punguan itu gasinakan adong dihuton terlemo bitulai. Ase tong malai ima nasongon mangihuton punguan nai ihuton namang boron jala tong mara ilalai radeni rohani lai doh ito ase boy lam tubalga na punguan tu gasinakan adong dihuton. Jadi tung songon ipe na boy terbaik kami atas nama punguan tu gasinakan adong dihuton. Las marahani lai, las marahani keluarga salhu na sibuk putih kami bamuliate ma. Maulati ma. Pasah mara amang baru. Iya. Langsung ma. Tu Pak Irene mapasat mo. Jalang langsung mara. Olo, asa terhit tabanan no pungan nito gasinagay. Iya, wajib, ade. Wajib. So memang udah, lanjut udah. Ngabe Lo hami sa luhu na puda doho pasu-pasu na pinasahap mo na ito hami geleng mo noon. Lubumi ma tuanak nami Pak Iren doho paroma sudi keluarga. Gabi Do ang baru. aka bere mo sa luhu Gabi na. ang baru. Doon nami masuk katanya kanama tua. Asa harbangan badalah kuhuta badatu dalam kujabu. Sudi ka hata pasu-pasu na pinasahap mo na bulan nami may hot martongan ni Eh, matutu. Raja nami Raja Bulon. Luksiko panon. Tataruhon bapa namion. Si Holdo Perohan nami. Puda mu kami dito nga di bagas nami. So nga ni mahuilik kami hamuna sa lu na rajay hula-hula nami pamubus ni bapa namion. Dohot simbatuan nami. Siduk buti mahami amang. Gabi. Jadi amang namalo nami. Asa husop pahami jo raja ni hula-hula nami sa luhu na. Asa anggip marhiti subba nami. Ele ma rajay marburu. Adong do hatani na batu na bado. Dang sudah purun sakok sopa dia. Dang sudah bernado tua marhula-hula nang peholat tangan marsoba. Alani amang promosi nami. Banjo musik na nahopartusi. Asa husop pahami jo raja ni hula-hula nami.
nami saluhutna doho rajanya kapariban nami saluhutna mga keluarga besar tugas sinaga buru bere dohot bebere. Gabi. Molo po pe obba-obba di tulang nami pamupus ni Bapa namin yun. Pasahat Jalahamu tamu jan tuburu, amang baru. Jalahamu jan amang baru. tuburu bere. Boru bere. Jalahamu jan amang baru. Nyoma tu si matua nabi tarian. Nyot tu boru. Nyoma tu punguat tu kasinaga. Tuhan ma aka ulam muna tuak katik kina mangihut di pudian ni lain nami ison saluhut na aka pasu-pasu nahu pasahat tabi abang baru asaridok asa turtu ina duhur tio nilote hata nauli hata nadingkan pasu-pasu nahu pasahat tabi sak tulang hula-hula marga sinaga sayunang matong muba jala unang matong mosi matutu asa sisiur raja ni ocak matong tuhyukyong saluhut na pasu-pasu ni hula-hula pasu-pasu ni aka angki tutulan narion say marjak kumadihamu na partodion matutu asa sa solo tutawan ni tigaras lungaho pa sa tami akan nauli akan nadingkan gabi matok kita jala na horas matutu amang boru adorang so upasahat tami upangiruhami si titio hasahatan dihita na marang-marang isok-soki manang boru hopar tu buah-buah ni amang boru pariba muna marga si tanggang dung sikop ulaon sa tu parbadaan nakok dohita songo hula-hula tulang pamupus do hula-hula sok-soni manang akaburu bere ibebere lumobi na huda patok kami isosongo ni ba buah-buah siya kami bona hasuton tulang dohot hula-hula panguliam molate abu hipitahami amang boru Gabi tu. Stay pa. ala nang sipul ulaon upasa tami asa diduk na matua asa tinahuro etio binatu panguhatan jala binay matungi panginggan di boras baik dihami ko nang si tio dohot hata-hatan asa huro ko kami tuluh hari horas Iya. Tulang namin po na tulang. Asa rumah mo tulang. Iya, ala dong dapat waktu 30 minit naik. Songonima di hamuna rajai hula-hula nami molotong songonipi panomonumon nami lasma rohani rajai pesantay ma tu hamuna rajai Jadi songonima dihita kembali ke tempat na marhahamarangki nga saha dihita di Bogor alaman yamang baru taon. Tinali huli kulingin na tados do itu huli-huli. Molo hami manuangin malaw di Jolo. Hamo kahahangkin namin no nagabi pa na puli. Hamo madohonon nami turuk berduka cita mahami di parlaw ni bere nami on. gabi Jadi ope ala dong do songom musik-musik. Ipatupahamo sukunon nami do hamo. Boy do hami marmula-mula boy do hami mangaliat. boyo Gabi jala horas. Atong amang padde nami padde namalo. Asaha behami di pogunya alaman ni amang boro nami on. Di barsari matuaon ni amang boro nami nang bostang di adopatan wangin. Bayam majo mula gabi mula horasi. dapat naman
sopa ko amat bata, jalaus padumo mahugod ng liat, asa mga liat tami, asa liat panggabian, liat parhorasan, ditinading niya mang boro namin yun, songsong ninang dihamak kaulaulan. Bayan namang bayan. Dabot ka namang, dabot ka namang. Mga liat kita sa hari. Manang bahasa Melayu, tak kenal maka tak sayang. Alim alodo amang baru namion na burjon, ipatadahon hami tuhamu. Ya au margaku marga Melaw, lahir di Salaon, hutakku piatabok. Muladok kamu na sumadada, sonari mahu patadahon tuhamu. Yang itadahabi damang. Jadi, Pungdoli. Akan na posoon, nang itadara. Iya. Tangihok Jadi, kita dah. Saringot juju muna, bona tulang mahamis hadarion. Gabi. Berarti tulang ni persinuan ni layon. Iya. Imahami na rosa darion. Jadi dohami marhabut ni roha. Di parlaw ni layon. Amoru parhubes nami. Moru gugu nami. Alay di atas tanoon nang tertabar ruas. Nang terpagadzang ruas nang tertaba buhu. Molo ido ruas na, ido jalon. Molo ido buhu na, ido jalon. Gabi. Alay, uwigi hami, sari matua dobe, guarni ulaw nila yon ate. Adong dobe, si sari honon na. Limartang yang mahita tua mata di bata. Ang giya ma, ipu dini, layon, sehat-sehat tamu salhu akaginopar na. Jadi kamang baru, Gabi. opo parjuloy na martukot sa lagudi, na pinukkan niya kaputan na parjuloy ho, doy hutonon na takapan o puli. Wala timang. Rodo hami, mabuan, pasu-pasu, tuhamu pergelengon nami, mang nasungod dia be, nabutar be kami anon. Las marohamu na kamang baru. Gabi. Adok kata ni na tua-tua na madok, sada silop pagadong, dua sigor gori puli. Manang piga-piga behamun na majalo, alay sudi mahamu taruli, yak ka pasu-pasu. Matutu. Iya. Lumobi ma, di pinopar ni, naboru namin ang pahorasoni. Ra, aope, hurang takas do huboto mang nabiga, amang boru na manubuhonon, na martinudohon. Muluhamin yan, bonatulang malaw, aturan na, huboto hamin o mamilangi hamu. Alay kay putusan mo do akaraja, bakol do akarohan namin, madoak ka na rohan namin. Gabi. Alimang nasungod dia pe kamang baru lumubi makamang baru namin na ro siya bunan ni pasugit. Sotong manarita ka partudyom mo na sungod ima. Di Gabi, hamo ang kamang gabi. baru namin. Lebar ma ulos na hapal. Si toro rabu. Unang berek kamu uli na doho rupana. Alay pasupaso ni bonatulang malaw.
ipudi ni layon, tiuwe ni sumur, gadzangay ni budar. Sudah mahamu si gadzang umur, jala si torok pinopan. Matutu. Iya. Kuculo ma. Parhitiad doon nalaw si pasaton nami. Waka pargalingon nami om, marhiti haroro nami. Bona tulang may guari, hami sa daryon. Marbona manauli, marbona manadinggan. Itinading nilay namin ang sarimadua kanok kujulon niya riyon. Iya, matutu. Bay mamang godang na sa halaraja, asa ang giat, marsahala, akagiling namin yon hanok kujulon niya riyon, bad. Dapat ka namang gudang sala na dyan. Iya, terus semapong. Siyan po natulang margamalaw, rapak dohami sodo, aka pinoparniopong nami. Aka na martinuduhok kami di sodo sa luhut. Jadi, nuangipe, dohonon nami makahata nami ate. Gabi. Alay, at dorang suhunukok kami hata nami. Anong ruhuwak kami? Songon boras sibilito di. Gabi po. Songon na manabay aka ulos na hapal nakin. Nasungod dia beyon aka mang baru las maroha muna. Anong kujulan neriyon. Amang pada nami asaw pasahat nami boras sibilito di pargalingon nami bay namang nahisay-hisay. Hamiro marsob batu rajay ano mamol habi diro pamunay songoni madus ni rohatta si sudah perteke namang uli marohani rajay bolati ma Bolati ba songoni madihita na maramaranggi pangiduan niya mang boruta niya kita do Roma mohola sida. Kusog bahami jo opung doli opung boru nami bunatulang namion bajo godak sobbay ba adia masang padok ni nama tua dang sudah puru sakot sepadia dang sudah uhum marda tua-tua marsobat tu tangan di rajai nang pipabainan na sa di alani bayan majul godak sobbay ba sa pahami opung doli namion do opung boru namion dapat to namang Jadi
Jadi songonima dihamu hula-hula nami opung doli opung boru. Bona tulang bala. Iya, nyamba dohot ay sitio tio. Iya. Jadi songonima raja nami. Ima padde na malo si bulong ni buluin na si bulong ni hopo-hopo malo piao tong dom malo ho. Sudi pangidu aku ho di beko. Ala ni i bae ma hasahatan ne. Kamusta naman kamusta? Dari hita nasa dalanan Alaw nga heranong sa isikop mangan di hita perhobas. Jujur Asa ngolo taguan ni Berta, Bapa nami yon. hukmat apa Ya opung pungupirita. nami opu mardi sitanggang mangalap boru sinaga. Ya opung nami tubuh ni boru sinaga. Ima sian salaun sosor lutung. Ibasa-basahot di batama tubuh na onom. Anak tolu boru tolu. Iya anak siakangan ima bapa nami yon naung sarimatuon. Ima opure irene mangalap boru ni rajai boru ni tulangna manang boru sinaga. Iya anak si nomor 2 mangalap boru ni rajai boru panggabian sian huta tano Jawa. Iya anak si nomor 3 mangalap boru ni rajai boru si hite sian huta lai si boban. Ia boru siak kangan marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga habiahan sian huta libong. Ia boru ni boru sian nomor 2 marhamulia mai tu anak ni amang boru nami marga aritonang sian huta si diangkat. Ia boru si nomor 3 marhamulia mai tu anak ni amang boru nami marga sagala sian huta sagala. Ia amang na tua-tua namion ima na taparup itikyon ima opurene si tanggang tubuh ma sian tubuh ma di tanggal 15 bulan 5 1156 marahasohotam ma tubor ni rajai boru ima boru sinaga sian huta salaon di tahun 1180. Ya inang nami nahinan marujung ngolu nunga adong 4 tahun nang salpo. Di basa-basahot di Batama onom ya 2 anak opa boru. Ya anak siakan mangalak boru ni rajai boru habiahan sian huta pocian. Di basa-basahot Tuhan tunasida sada boru. Ya anak si nomor 2 dang dope marahosohotan. Dalbian samu ama nami nang ina nami saluhu na asa buak kamu ditangyang muna. Asa hatop sidapok rokap ia angin anak namion. Ia boru siakangan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga habiahan sian huta Badung. Di basa-basahot Tuhan madinasida 2 anak siada boru. Ya boru si nomor 2 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga girsang sian huta dolo tolong. Di basa-basahot Tuhan ma 2 anak 2 boru. Ya boru si nomor 3 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga si payung sian huta sagala. Di basa-basahot Tuhan ma 3 anak. Ya boru si nomor 4 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga kuda diri sian huta panggambiran. Di basa-basahot Tuhan ma dinasida sada boru. Ya pinopar ni bapa nami nong sarimatuaon. Anak 2 boru 4. Pahopu siya anak sada, pahopu siya boru 10 sada. Hela 4 paromay sada, pungu masude
23 halap. Tutup usia ni bapa namin ng sarima tuaon, marumur ma ono pulusia tahun. Ala di bagasan pasahiton, di bagasan na 3 bulanon. Molotong adong. Persingiran ni na tua-tuaon, mudot manang utang. Hami pinopar ni na tua-tuaon, radido hami, macalo, dohot, pasikopon, aka utang ni na tua-tuaon. Songo nima, songo jujur ni na tua-tuaon. Mangido hami tu amanami na yami saluhu na. Asa buat kamu ditangyang muna. Iya yanakon ni damangon naso marahaso tanon asa hatop dapo roka di pasupan Tuhan marhitehon di sari matua ni bapa namion maulate tu Pak Iren hamiro sian pemerintahan desa Barisan Nauli nah turut do kami berduka cita disialani pajoni Tuhan tu orang toton senggiak ma orang toton di jalo Tuhan di tangan siamunna jala senggiak ma ile Tuhan mahuamu wakka pangapulon daringgan ile Tuhan ni senggiak ma tabahamu menghadapi jala ibu dunia orang totonan non senggiak ma sedos rohamu nada songoni pihata sautisian kami mewakili kepala desa malah temak terbaik nasada rasa dohita dia ke situasi baik di dalam pemerintahan terlebih di bidang kekeluargaan hadir hamison nabata dahon turut dohami berduka cita tung songoni parroname lekko las marohani daging nang todumuna otot saya keluarga besar Kuria Katolik Santo Yosef Pertia Rodo Dison Ima nasisada si taonon sisada las niroha ima siala keluarga nami Pak Kudadiri di Sadaulaun di sialani parjolo dohonon nami sayang giak ma na 22 tahun dia Tuhan di tangan siamunna suang songoni manang saluhuk na keluarga na tininggal honi na 22 tahun sayang giak ma Tuhan na mangapul-apul akaroha jalan na mangalehon aka pikiran na torang siya no tujulan narion asang giat di tonga-tonga ni keluarga pe totong boy mardos ni roha jala marsada ni roha jala sisada tangiang dinalaw paborhaton na 22 tahun mungkin bolo tulus do rohamuna jala ias rohamuna paborhaton na 22 tahun asido rohani Tuhani jalo onna di tangan siamunna ima pakirimota na mangulu ima di namar huria namar hapor siaon tutuhani jadi dison adong dibuat kami ima songon sian anggaran dasar ima sian dana sosial nasian huriata jala adong dipapunguhami otik dang pola pujion godang dang pola hataon iman na dipapunguhami sian dongan saulaun ni lain nami sikuda diri disialani ulaun nami on gabian Tuhan Yesus, tu bagasan rohani
Sai di hari kasopon, sai pasian Tuhan Yesus, jakon itu rohani, duka tiki parasia, sodung jolo solbui. Sian SMP Negeri 2 Sumbul, Benonami, Songon, Sian organisasi sosial SMP Negeri 2 Sumbul. Jadi nabar jolo, acara nami, ini kami matu wakil kepala sekolah, namewa. Kepada Ibu Pasaribu dan keluarga Sitanggang, kami dari SMP Negeri 2 Sumbul mengucapkan turut berduka cita atas parmoding ni Amangon. Mudah-mudahan di pudian nyari dos rohamuna namar keluarga untuk melanjutkan semua perjuangan daripada Amang ini. Mewakili kepala sekolah yang Bapak itu berhalangan hadir pada saat ini, secara pribadi juga Bapak itu mengucapkan turut berduka cita. Semoga keluarga yang ditinggalkan bisa dos roha mangodopon sude ulaunon. Mulai tema. Napatuduhon naturut dohami berduka cita di parlaoni na tuat-tuaton. Tangyang nami tutuani senggiap matutu parjabar na tuat-tuaton di samping ni di labung ni debata. Akut ni itu mewakili siat dan sos rodo hami tutu pasaton. Kita do menentuon besar kecil ni itu senggiap matutu boy pakyom munon marguna tunaing bawari-hari nanang ro songok katua ni nama dua matutu itu si titi si gopa main na golang-golang pangarahut na oti sosadia na boy tarbain namin non say godang ma pinasuna. Jadi So nami do sudi keluarga, baik kauma nau bartu siama. Seorang di lambung Yesus, seorang narotusi, unang beho mabia, lau mata potoni, totong bijo Yesus, sai Roma hotua, tadi kau kahoromon, dah posia. Seorang di lambung Yesus, rapi dalau tusi, ingat na umuli, do di lambung nai. Horas. Iya, molodong dope akan namang kalian holong ni roha tu kami bonasuhut. Tuhuk kami ma hula-hula nami bonanyari silalahi. Sonari ma tiki di hamamang asaromamu hula-hula nami bonanyari silalahi. Roma mamang. Anggabe. Ketemu kami jopung nami bonanyari bajo musik na nahopertusi.
kembali ke tempat. Iya. Jadi mula tema di hamuna pung nami bulan nyari marga silelehi. Las roha nami. Narohanyan, leo kamu maju tiki di hami kerajaan yang baru. Gabi, gabi. Lain maruhan namin yan mga liat. Hasil liat gabi liat horas. Laos di sima di pasahat kami ima boras pir. Songon ima Panginoon nami kerajaan yang baru. Gabi, gabi, gabi. Pita damang ma. Amang pati nami. Lain mga liat mahami. Asa liat gabi liat horas. Dapat tuma amang godang liat liati. Dapat tangan mang. Gabi. Tung pesongon ni nakaning rajan yang baru. Boras bir. Laboy tarpatu pahami sian hula-hula muna bonanyari. Do nani papungni tangan nami aka hula-hula muna. Gabi. Asa jupang mga son ni do nama dua. Pirma poki baul-baul pasalongan. Saya pirma to dumua
luju-luju man ang aka paradongan. Matutu. Amang bro, Gabi. sesuai do Tonggoraja, pada lalu nami kolong nami tu raja yang baru nami margiteon ulos tor rabu. Jadi kita sibuan ulus. Nawar jolo mo nang baru habiahan na tu pahopu pangguari. Tor rabu mahami margiteon ng video di bata ima amang boru nataholong yon. Gabi. Jadi tung pesongonon ulus na boy terpatu pahami sian bonan nyari las marwa muna. Amang padinami. Gabi. Naing pasatun ulus mahami tu pergelingon namion. Bay majo godang na naobar tu si. Dapat tuma amang padinami. Sarima to ni lain namyon ang dia ma iya ini mana huinganan nasonanga sa liling nai maninggal hotua may mana iyak ka pinoparna anak do boru songsong ni do keluarga jadi parjulo na huhatahon wa muna akalay nami apalagi yanak kun nilai okui renon mabdi ate mata dokkon hudi bata torok do pinoparnyo pungta sila hisabungan nakatulang muna opong muna ison jala da mangomma opong ni si bitangon sahu tahamuna ison opong ta namar tinuduh tulu siapa na pasugi pitusona molarok pe ulaw nakka name met takpolek ko sa itor suhami parbona pasugit asida apos roha torok maribur matakang majuara pinoparnyo pungta. Jadi molo tording ni ulos perhitian ni pasu-pasu nabuy di kami sian samosir menanti dapat join molo adok pe nangi hatay hamu natwari iriya raja amang baru manggohi igarit-garis na tohon at do parpunguan na siyan bo na pasugit ihamu pinopar niya mang boru dang gabi masalaya da ate Masuk ni opong sungot di do mang pinopar niya mang borui aka opong nomor tinuduhon gonggoman kurang do pihukiran ak kening atubang nga ano ini manggohi iro maksud tu iya malum sahit so binoto ipasok-pasok di bata alani alo malum di bata homma dapat namang
ulem matulang di mapol hamu hanami ade songan iba lek-lek nami mola tema dihamu saluhu na raja ni hula-hula nami naung di pasahat tamu tu hami pasu-pasu marhite ulos si torok rabu akapung doli pung baru di hula-hula nami saluhu na ang giap mamajak ko badan nami bajak ko nang din nami asa pasang padok ni namatuy asa bala harbangam ma dalak kuhuta bala tu dalak kujebu hata pasu-pasu na pinasahap mo na hot may bonon nami martongan ni jebu buti mahabida raja nami amang farmasi nami Gabi amang gabi. asa husap pahami jolo raja li hula-hula nami bonani hari bajo nahopertusi asa husap pahami jo raja li hula-hula nayon dapat tanamang nami. Ita mul tiyo ibait panuhatan. Badang mas tiyo laos apeu ma tuhasatan. Dapaton pada nami. Joni ma dihita.
masuk hula-hula namin na Martino Dohon. Na Martino Dohon, bapa namin yon. Ima, panggabian, si Hite, si Ringo-Ringo, Marbun, si Lalahi, si Nurat, Harianja, Tampunan. Asa rumah mamang. Kamu hamid jalo hula-hula nami. Ima hula-hula na Martino Dohon, bapa namin yung marga si Hite. Badyo, panamunomon na iba. Kembali ke tempat. Iya. Kami di poguni alamam muna na marapang na berjualon. Gabi lo. Molo kami dohonon nami perjulang buru. Di jauh-jauh muna tuh kami. Sukun di berjulo mak, sukun di perpudi. Gabi mak. Nang peso husuku kami so dua-dua mak nyapehon sige tu sopo. Nang peso manise totong ma na ibagasar roha maboto. Matutu. Jadi amang buru. Gabi. Isod din ako kuberek kami. Lain nami naong sarimatua. Naong gestang di julut tanuay. Naparjulo sa hali dohonon nami do. Totong do hita pasahaton mau lihate roha. Tuhamata paring kabasai. Ala totong do hita buhi di bagasak kahipasos songonon. Mga dupadop. Lain nami na sarimatuon. Jala buhi hita di bagasak kahipason patupahon ulaw sadarion. Jadi alani si dohonon nami dia muna sa luhut na ka tinading ni lain nami na sarimatuon tarlumubi ma dia kabere nami doho ibebere nami. Gabi itu. Dohonon nami dihamu totong akapuran ni tua-tua na parjoloi sadaro hamuna totong akan namarahamaranggi namar hula-hula buru pasahaton lai nami nasari matuon Gabi. tu ingana persatuk kinani nanang istaruhono taanon udut tusi di bagasat tikyo di haroro nami inaroha jumulo majahu pasahat tami dalam nami pataridahuk kadirion nami haroro nami tuhamu ang baru Gabi. molo petung songonon waing boraspir dalam nami pasahat tetang yang nami tua mata di batang lo mangapuli hamuna saluhut na tinading ni lain nami nasari matuaon Gabi. asan giat sianot tujuan nyarion asa sigajang umur hamu saluhut na akka pinaparni dohot na tinading ni lain nami nasari matuaon Gabi. ison pasahat tami majo so boraspir dalam nami marbuah-buah nok sahat tu pogo ni alamam muna. So ngani majo amang baru. Langsung Jadi- mapida Raja yan nun. Olo. Mga liat tersima pa sa Olo. hapalapir. Iya. Jadi amang namalo nami Kabe amang, kabe. dido da tua-tua. Siat jur mula-mula siat jur mula hata mula topa permulaan ni huta jala perserakan ni marga. Naing pasahaton harbu birhami tuha suhutonon. Bedamang ma godang mula-mula laos disima dapoton godang Liat. godang liat doh godang pasatos siluan namion. Bedamang ma. Dapat namang.
hubo kami ulos setorok rabu. Gudang na amang boru hamudo na manot tuhon. Holan na manangihod do hami. Ala pangiduan nami imang boru. Dinatorok susadia lebaran nyo ulos na buhay pasahat nami. Naparjolo sa halin yan. Pangiduan nami dua mana buhay pasahaton nami. Naparjolo may tuiboto nami. Napaduahon tu bere nami do ibebere nami. Na dua nai amang buru na mabain hasahatan. Masuk tu soni ng nami. Kami marhite ulo si Torok Rabu nang pasahaton nami tu boru nami di son. Arani amang namalo nami baik damang majo arbab. Iya, baik namang. Kami maro marsobat wedo panirajay law si Sima Paul hamu hami so kani may lekele nabi da ang kimatuan nami. Gabi amang baru gabi. Jadi amang permesit nami. Asa kusop pahami jo simbutuan nami si hite. Si gudeg hahurangan nami marerupuk simbutuan nami om. Asa marpanguati rohan na sida. Seba hami awedek na sida. Bajolo. Gabi amang. Apol-apol di ba ito mabadyo mga sa kolong rohani ka hula-hula na miyoto hami kagaling na napot na naman.
gabe. Amang namalo nami. Kota parapat doang ko panatapan. Tau-tau bado ang go ay natiyo. Bedamang magodang hasahatan. Alay dapat toma doho tu tiyo-tiyo. Dapat Ada dua joli. Horas. Asa Roma hamu hula-hula nami hula-hula na poso. Ima habiakan doho sirait. Asa Roma hamu amang. Nomor-nomor na. Kami hula-hula muna marka habiahan ima hula-hula na poso. Gabi na nami. Alan niya mang boro. Asa tadda kami ng saha di pugo niya lamang muna. Asa hupasahat tami jo. Boras pir nami ito hamuna amang boro nami marka sitanggang. Gabi na nami, gabi. Amang parmusi nami. Naik pasahat to boras pir mahami ito raja niya amang boro nami marka sitanggang. Baja mang musik na naho partusi. Diha mo namang boro nami. Marka sitanggang. Dinaro kami. Hula-hula muna marka habiahan. Adong nakaning nakahuti-huti ni natulang muna. Imasongon boras pir. Ananaong sarimatua do amang boro namyon. Amang boro tungsongon ni pe boras pir na buhay tapasahat tami maradopok ka muna. Raja ni amang boro nami marka sitanggang. Adong hatani namatua namado amang boro. Asa firmen napok ki bahul-bahul pasalongan. Firma to di muna luju-luju man ni hamin ang akapangumo. So nga nima, dihahangkin namin na hudapot tamison, taparihamu hatato. Gabi horas, dia para dulu naro siapa na pasogit. Nyano nga sikko nyan, hata ni borapis.
bir neng pasahat mo. Alay taporon nami otik dihamu keluarga besar bona suhu nami si tanggang margana Gabi Raja nih, gabi. tung songoni nek kiningan partupana di hula-hula muna habiaham margana otik sosadia nabosikop marhite poraspir las morahay daging takto di muna tunga dong aka dipakurangina setuhat tama manggoyak kapasupasuna ima songon naman nabe hata oh lah jadi hatak hataban kita namarang-marang kinadong hiton pain tapori boru nami boru tapi hamu Pariban nami di son. Siak kami akka paribammu namad doho tipu odoran yakka hula-hula ton. Natong dohami turuk berduka cita di parmoding ni bapak ton. Tarlumo itu angginami bapak siren. Nang songon itu omak siren. Magi dohami ang ja. Alahodo siak kangan tading ni bapak ton. Mangido hami doho denggan siap paribammu. Pasikop yakka naulina denggan tuari marsogo tarlumo bituang gimon. Songo kata ni upasa doho nami titin natin o pagolang-golang pangaruna. Oti susadia na tarpapungami siya nakkaparibammu. Sa ito hatta di batama na manggogi pasu-pasu na mauliate ma. Pasatay mataw mamang. Sa Mangboro. Gabi Raja nih, gabi. Di haroro nami nung ngahupasahat tayo menakaning songon boraspir. Tauduti mamu siya ulot na Mangboro. Di na Maria Raja hita. Opa do siyan hami hasahatan ni pasu-pasu. Gabi Raja nih, gabi. Hapiahan na Mangboro. Sada maparsangkong mantuha ang kiniboro nami. Gabi Raja nih. Sada matu ibotona. Gabi Raja nih. Persangko mamatong nga Mangboro. Sada matu hela nami. Gabi. Dok boru nami. Sada tu pahopo nami. Gabi Raja nih. Pasahat tu pasu-pasu mahami tu pergelengon nami on. Bajo manggodang pasu-pasu. Ogung main nasa bangunan ula-ula ni pargosi hami do namang ulo si badan anggon apa sahat pasauto pasuk-pasuna amat tade batado Gabi horas Raja nih. asa saha men na solu saha matubatian nung saha dewek kamu ulaun namang boro namion saha tu ulaun ima ulaun sari matua alania di hamang boro nami saya dapot madihamu silas ni roha tujulan narion Matutu Raja nih. songan ima co sian hami hula-hula muna markahwiahan molodong ha angkin namin na hudapot tami manapori hataton tabari hamong opar siduli gabi jala horas Batson, kinahujalo hami ulos ito orang ulos serbang na pinasapo na hami. Makaerbang na tutu tangan niya mata di bata, mangulos ito dinami, jalatang ko patid yun nami. At tong sa dohonon nami may, dunia pinasahap muna para spirito hami. Asa firma paki bahul-bahul mapasamotan. Firma tong to dinami matjalo para spesya kamu na salu na hulo nami. Julu-julu matong nagliakap ako. matutu At tong sa tuwa manamar hato, dulot duang ko na maruyan. Horas mahami sa luho na parkelang muna na matyalo. Tugad na naman dihamwat tong hula-hula namin sikat ina mga lihat. Ala ni Raja nami. Inang roha mo tubo guni alaman nami. Ami pera Raja nami.
neng Roma masoba tua dopan ni rajai tidak da tua do raja nami tak sudah indah purung ya sosako gabi padia tak sudah raja nami molo pepe hati ni tangan masoba na sosai dia ala ni raja nami neng Roma hai masoba tua dopan ni rajai asa mangarade ma rajai siduk buti habi raja nami gabi amang boru gabi parmoci nami neng Roma nami masoba tua dopan ni rajai hula-hula nami markai behan benda mang juamang godak sobai aso sobahami hula-hula nami markai behan dapat to namang kamu baru namin mangaralita.
Jadi songoni mak dihita namar hula-hula baru ala hasata sisi tiyo-tiyo nama kemang baru. Asa saha dauli jolo hupasaha jot tupar musik tidak. Gabi marajani gabi. Mau lihat tema di amang baru sehingga biak kanan di ulang muna tujulan narion. Songoni macopat dahon nami amang baru. Jadi songoni mamang permusik nami. Asa tinahu mamual tiyo binay pinatu tupanuhatan. Baik namang si tiyo tiyo nai las dapat toma tu hasahatan. Sana 2 tahun horas. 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 Sahali masuk mahamubur sudi naparjolo habiakan girsang si payung kuda diri dohot si matuan iboru dohot iboto nami sa luhuna habiakan aritonang segala sahali masuk mahamong boru dohot naburu na matua ima si buriam melau sinaga. O namang raduli amang rohan hami sianon ima ada dia depanmu ima sian helamu habiahan Mula temang buru. si matuan ehela ni among nang mustang nang di tikyon amang raduli di hamu saluhut do inang soripada marasoba dari 10 pa sa pusa si matujong tung songono pa di aroro nami torkosopika di hami akakeleng ni damangon hela ni amangon akan marsi maklumak kita alani tugas karejo na soti na buha amang saya masih maruhani amat teribata di jalo amat teribata amang si matuan namyon ditangas siya mun nai tung so salut hami sudah akakeleng na naro mga dobi di bartuan ni na tuon jadi tung songoni pihata sauti sa kami rohami mga dobi holan na adop dohami amang tung songoni pa so panami asini rohani amat teribata ma sa saat mapinainig kan inauli ma di hari na mangihut pakyon ni dia makarajo di ula-ula namin o di sa dia kurang oto sa piyon mauli ati maparjo di hataw kami lima hata siya kami buru muna habiyahan siya Mula temang buru. Iya basta tayo matuang buru nami girsang. Mauliate ma dito ata. Songoni ma di hamu tulang nami marga si tanggang. Gabi mang buru. Dison rodo hami ima sima tuani burung. Gabi. Marga girsang. Pabuahon na dohami marga girsang turut berduka cita di atas meninggal na tulang namion sima tua namion. Gabi. Jadi napaduahon tulang dison adong ibok kami songon getini karangan bunga olah ni dobe tulang na boy ipasa tami helamu marga girsang sayang dia ma tujolo-jolo nyarion tuhat tama namang goki pasu-pasung na dihamuna saluhuk na tulang nami sima tua nami marga si tanggang sidok doti mahami tulang mau lihat ma Maulate itabay burun na mo. ano tabay boru wow dong boru Isikit we. Iya. Oh lo. Ho na do huwag do kitwaki ram man yan. Tabay at tengah para sido di iya. Jadi sungguh mak perdulu mau lihat di duata. Suang-suangin ang dihamuna sa luna. Ison rodo hami sian buru ni girsang. Gabi amang. Maragam marga nami. Ima di perdumulun niya toras taon. Gabi. Jadi muluhan na makatayon marga si bulod do. Maulati bapat ba? Iya. Jadi di haroro nami inaong sarumatua bapat taon. Do hami merasa sonado rohan nami. Gabi. Alani nga somal kami mas palilungan na sa lilingon. Gabi. Alani di haroro nami baga sa tikyon tungsongoni penabuhi terbaik kami las marahamuna ak kadungat tubuh nami manikuate ay magirdo amat dokon yang mardungat tubuh kita. Jadi tungsongoni penabuhi terbaik kami las marahamuna sa luna. Sinubuti mami. Maulati mamang. mamang. Siyan buru ni girsang. Maulati mamang. Ay Sana matatate. Maulati. Nga ako be. Saha matu amang buru nami si payung. Jadi mulate mah
Alanong satu ita partikian si Payung. Tarlumumi madihita di akawaparan na puta sila sabungan na napotan nami. Manang na napotan namin na siya tuba na di supulon. Sa dami tatata. Di ita paparan na puta sila sabungan. Sa lahata mahita mong buru. Suwang-suwang ni ma, di buru nami. Asa sa mapakatayon tuwa mo, di akamang bor. Uli ate, sa tabi godang ma, di punguan na marhabot ni Roha. Gabi. Tarlumubi ma, di hamuna si matuan nami boru. Doli si matuan nami boru. Raja nami, di son kami jongjong, keluarga besar si Payung. Di nambar hitiom may naong manggulingari, ima songon si matuan nami on. Gabi. Rodo hami amang raja nami, siyan parkelang muna si Payung Margana. Suang-songon inang paparan nyo puta sila sabungan nadong dapat namin ni hutaon. Gabi. Na sada napatuduon sada si taonom mahita di permoding ni ima songon si matuan nami on. Raja nami, molotungpe, songon dia na boy terbaik kami. Songon boru muna si nomor tolu. Las maroha muna. Dohot ya kapaparan nyo puta sila sabungan. Boru bere. Molotong songon dia na boy non. Terbaik ni. Ima songon hela muna on dot. Yai parumen nami on. Boru si nomor tolu. Las maroha muna raja nami. Gabi. Gudangin na dang pola tahun. Otik dang pola buzion. Sayang dia manis mon hugula asipusira pakai ni razai. Jadi tu anak nami do parumen nami. Molo itung sope do ko kami. Molo tung songo-songo nipe kehadiran nami narosya toba dongan ni na tua tahun. Di sialan ng mangguling are si matua tahun las maroha muna. Alas situasi do kondisi pesta ison pesta do tongi utata. Jadi molo tukolan inang topero do tami medongani las maroha muna da inang da parumen. Maulate ma. Maulate mamang buru. Wah itu lang nami. Dangadong nga sa lahata do buru. Iya. Huli kami tikit mamang buru nami kuda diri. Sa tabi gudang, iluluan na marho ni Roha. Talumobi, tuhamu hula-hula nami margastanga. Gabi. Nakaraja ni hula-hula ro, roha milison. Ima sima tua ni buru muna sinomoroha. Gabi. Napabuahon, naroho bahay marhabu ni Boha. Di parmoding nilay namin. Marhitihon nala ni Roha ni, akahangin ni Helamon. Dongas sa hutana sebahagian. Siap bergembira. Adok ko papunguhami di sosawatik. Dalam nami mangurupi moloningod daktat ko kamera dyan hula-hula. Alay so ang gati ni karangan bunga. Pabuahon na ro tayo madut ni Roha di parmoting nila yun. Tangyang nami tong tuangat tali bata. Asa songon hata ni si tua-tua. Dipuri-puri nila ikon. Asa tiyo ay ni sumur. Gajang ay ni bodak. Tangyang nami kagalang mo. Sudi mahamula-ulay si gajang umur. Jala si Pinopak. Matutu. Molotong pesonin na tarbet kami. Si dalian nami rotuson. Mga lupi, jojo mo. Tangya ko kamu tujulan nyari. Gabi, naniulan ni Hela Modo, tanya kaanggina. Sino ro anak kapinahan na? Asaboy, ujagar siya mo sa pero nami. Marado po kamong hula-hula namin marga sa tangang paratikyon. Soni mahata na pwede siya nami marga kudwa diri. Alayad dorang Soni amang buru. Adong sa kababa dohonok ko, to para maku si Dandi. Iya. Ate. Tanya kita dah. Iho, lay ko ate. Unang madukuro hamlay. Wala na may talit ko bapaon nimo. Doho tani marasahon. Alay posruhan namin. Patiur roham tujulan nyari. Mula marsugot ako ni Botomot tujungan jabu na sa sadaho di jabu sa tong tarilho. Dalay ko na. Tangyang nami. Nang pesongonari marujung olayon. Ibaga sa otono peho manguli las rohan namin. Ami olo manupahi. Asal manguli maholet ko. Una si taglungun-lungur rohamate. Diyan malo tum sumani behata na pente silonok ko tuholet ko. Sede batama na mamasu-masu. Tiur pikiranmu jala tumibu dapo sewakak itu dimulai kuda. Sumani mahata siyan nami
parkel lego muna marga kuda diri. Mo lihat ma. Mau lihat ma. Dia mu ma godang namangi hutusi. Dapat to nama. Dapat nama.
puluh hami ulang nami hami na udah dinaro hami maniwa ka si matuan nami bay majola dinahumol tiyo pinatu panuhatan bay si tiyo padomu tuhatan Dapat. sada dua Ali unang Peter mulak ka damang baru. Ya rapi taman aruan. Si betul merono na. Belagi kahelan nami do baru nami. Dulu. Iya. Hujuhok kami mah iboto nami. Iboto ni Bapak nami yon. Ima habiakan aritonang segala. Ditongan ipoguni alamam muna kami burumu ima namar hitehon napa jolohon si mato anamion hulu-hulan yamion manowo Tuhan nak dison akar raja nami rohami kami burumu marga habiahan sikalian medohok marga segala tiap para dulia teh ala sapardalak kami songon napa tari dehon na dohok dohami marsitaonon akar raja nami molonya dukon dang tara dukon molo didungdung dang tar dungdung tung songod dian non naboy sigok naboy tarpato pahami molo dokok kami dalan namang rubi sa monarna alani persikok na papen nami dang tarbaik kami alay marhitihon naboy di pasikop pami nagabi maduay tangamu tung susadi ya pe akaraja nami tulang nami hula-hula nami las marah daing betonimu dalat tamartang yang mau Tuhan ang giat marhitehoni di sahabat Tuhan aka pasu-pasu na dinggan si martaba-taba aka pasamotan ng pasarian terlebih dihamu aka hula-hula nami songoni majo sahak ni aka siwonot tate hula-hula tate mulai ate mak ipasatami huwag para nami sa perdalan aritonang. Mulai ate para sidoli sa tabi godang di luwan sari matua apala di obasom abang raja ni ula-ula di tikyon jong dohami pamuruam muna margaritonang ima songon na mangihuton uduron ni borumuna pajepri aritonang nahinan. Diobason amang raja dina marhiteho dina sari matua maraja ni hula-hulaon. Borhak maraja ni hula-hulaon manopo Tuhan na. Jala pos rohatta dibagi duata tu Tuhan asala dia iron di tangan siamun nak. Ido parjolo si pengduata amang raja. Disikop ni dia pala diobason merpenguduh hami pamaromuna ima tang taratau kami songon namang rupi alay amang raja adong dorohan nami akan marungat tubuh disong marsi tukul-tukulak kami molotung pesung songod dia nakin na pinapunguni tangan nami nalipapunguni boru nami apala diobason unang berek kamu di si godang na amang tung songoni pe ido pe na boy tar pabungo hami apala di opason ang gia ado nga kaulaw sila ni roha tujuluan nyari raja ni ula-ula lubi utopat si topayon nami molo tung pe songoni asa di dokok kami mak songop bako mana marhalto na dia gata di robian horos marajai anon nama jalo tu ataban nama di hami sikap na di pamurun nan muna nama ngalian si buko jam namang hataon tataban abang nami habiahan jadi ataon hupasat kami mamuse abala hunaboruni ula-ula nami sian si pali-pali jadi kami berdoa terusoti tu hula-hula nami markas tanggang di haroro nami hula-hula nami songon amang boruni ito nang modingon maramang boruma na modingon tu bapakku jadi au maboruna si nomor 2 jala kami do tinggal rapa bapaon jadi kami mang utus satu son buhabenon molo amang boruna si daino
kami nakinganing amang borunay huson law mamereng para manay. Alay nang pihami utusan wa mabenon pamartangyang nagumos mahita utuhan tungang giat ipasupasutuhan hita saluna. Talumobi ma songon ito namion takas do boto hami na sida sada pangulan ni Huriado pos dorohan nami naikon totong do di dongani Tuhan di mana jala dibuat di mana nonganing tu surgo hasonangani nang songon itu nami boru Sihol rohanami hami boruni hasuhutonon si tanggang mergana. Baik juga dong si totoron nami asa di sepahami jo akka hula-hula namion. Baik nama lo nami.
persirangan di daging nang todi lungudo roha jala lungudo nang pagkilala. Uju ni ngoluni si mata namion gudang do akka si turi-turi honon. Jadi kami buru na si holor namin ng marhusip-pusip kami. Si mata namion. Dapat tojo nama lo nami gudak kusibi. Gudak kusibi ba? Ayo. Husipon. Ipabuas be mana? Ipabuas mana buas? Husipon. Kusipon. Pek kamu boros piri. Hido. Pas marhusi pek kamu boros piri. Asa gawe na diula. Ahua. Aku was be. Jangka be. Usipon selai. Oke, usipon selai. Pagino. Lihat raja nami hasa atas itu nama lo nami dinong sikop kami nomor hulu baru masih saurat dame adong hatan ini dua di tahun ini mual di baku manohatan bama si tido nih las baru mau hatan sana dua tahun Namar dongas sahuta terlumubi sian estem alading gaddo marsaur di bagas akutat tangon nasa lilingon damang narta barbarop ima di estem ta alani nga di sobehami tong tur amang su nami suang songoni sian dongan na tua ngatong be di sonamang suang songoni raja ni parhubas nga be erta di sonamang jadi mulu sian hami amang alaung radi bahami di sojongjong naing sebagai sian organisasi STM Dusni Roha na adong hupatu pahami doho damang na song sarimatuon alani amang
dang alani godang na dang alani otik na memang na ido angkara dasar na buhi hupatu pahami siya dus ni roha alani disok kami siyan anggota STEM dongan ni amatan na iman na laos pasahaton nami tuhamu bona suhut di bagas at tikyo namang Gabi na jadi bolo siya na tua mang sidohonon nami tuhamu sa luhuk na ang giyak matutu gabi rodihamu silas ni roha nung tataruhon anong tokinay damang manang natutuat ton matutu tunganan persatok kinani jadi bolo siya na tua akas tulubi na ulido akas tulubi na rin ka namang da gabi oras gabi so ni ma beha adong dupe naman na bay siyan estemta siyan ina jadi so ni ma aladong dupe dong asa par mauli ate matutuli Tuhan mauli ate manang suku-sukun ni natutuhan nami tarlumubi di STM itu tutu amang songon damang naung ditinggal hok kami nauji manghuton STM do sialani dang arong panghuton narohan nami kade mahami ahami magabis panghuton amang gabi jala horas dia muna bona suhut adong museamang apa laut naik tinggal bako na maharo kama benak katuna dinggan di serba kelompok usaha nak kaning boha tong dubulalahami tong mas pengikut tamu asa baga dia ka organisasi STM kelompok T tersongoni mamang gabi jala hor samang songon lamang alusi suku-sukun niya amang taringot du kelompok serba usaha alana amang aw nga masuk di kelompok serba usaha muluboy na rohanyan tum na anak siya pudan nami open ang ginibaw na non lamang huton gamar panukum mahami hira-hira boy do amang songoni masong suku-sukun nami amang maulate jadi som mahami mangidogodang tuhamuna maulate di hepa asa gabe upasahat tami sesuai di akka angkara dasar na adong di bek kami siadongan sa STEM dohot kelompok doho akanasi alani amang asa bay damang jo na hubartusi foto namang
Yoho, daga. Buah, dia muak kaina. Beha adong dupe songon na solo di akar rohamuna. Yun na tua-tua do, di samosir do mual tiyo, di sialagan do pangalapan. May damang si tiyo-tiyo, pado mo damang tuha sa harat. Tua-tua. Nah, No. ina jonok dohot ina dadaw. Kami saluhut na perburuan mulai. Beremi saluhut na magudang na ite. Pangiduhon ho puto mula janin na bulon. Asa dapo pagapagan na loma. Ima hatakku, hulaiku, mauliate. Ya, petiso sa hatu acara pangulani huria. Dihita keluarga besar marga si tangkang boru bere do ibe bere. On nama Bapak, parsirang atta Bapak. Selamat jalan mahori Bapak. Selamat tinggal mari kami. Pesamu na terakhir buau. Mai do koko. Ketika orang sahikmu, marsahit to. Harus do kono mu buau apa niku. Sak maul po mangalusi. Seusuku ko patulu halihon. Bapak arang si dohono mu buau niku nahuingot. Dos rohamu na. Pola ni ma nahuingot cek ko bapakku. Jalan iyo pas selamat jalan mama korasi masalah dah Bapak. Dapat tono mai. Maju pa biha mo mama. Maju pa biha mo Bapak. Selamat jalan Madi Amang. Selamat tinggal Madi Hami. Kurasi masalah damang. Nga malum be sahik mi Amang. Mau lihat. Bapak, memang mulut buau tarong tonam. Kalau itu bangi arong do tonam tutu. Ini madus ni roa sayang dia matutu Bapak. Kami namar hanggi ibaw to. Sidus marohan amin Bapak. Selamat jalan mariho ihut tekan amai sayang dia mak. Oh di jalo di sisi ni Tuhan mulai ade. Selamat jalan mariho abakuna berju. Marsiti o. Sabar ya do las ni rohanami. Bisa dan ni rohanami. Dinangangitan. Udah nasyak ko ba. Jadi las marohan mendapoton lewatan na di surgoi nasonang sa liling nai. Dala saya mahamin na tinggal homo. Dala dapotan nagkapagapagan na loma. Asal uwoy lo binumengkan kuarmo do kudami. Utilada ni hami timulu nami isudiak ka na tinggal homo. Selamat jalan mabang. Maul donyan penuhku dua. Ada yang perang pala waktu si dong menang mobil menang. Mulu ingot gudang dunadinggan di beko. Tapi saya perang arong terbalo tau. Dan terdok punau menengah. Si korat rohak. Dan sangka iya rohak. Dan sangka iya. Udah kudo tua mati kimulat kami. Sehat tuh tua ini.
rohani Tuhan ima Tuhan. Molo ilian di mana hari marsugot. Boy huwain na denggan. Di hamion. Sa ilian di mana ma? Berjuma rohani Tuhan. Abang Nurju. Nagkumodo sa ito, nagliligo. Terubigay man sa nang bersatar, nang marujung ulo, abang. Nagkumodo mandok ko na bang. Abang Nurju. Nakuha bang nabuhay bang alaguan mula nung kaulata, ora bang hinayutonon. Selamat jalan bang, dapat tumbakay. Ngadiala tuhat tahun. Saya di jalan mo di tangan siya muna. Pasahat na binamit, wak ka, papatas bilhin na bang na. Bang, selamat jalan bang. Jay. Parjolo. Matok malatero. Tua materi bata. Silohon okku. Yang giku. Yang gipuruku. Memang mola hubereng do. Sedarion. Nung lau pahorason na tutuon. Jutuan ni hulap bungunam. Dadaro paradat ang guna tutuat ton. Jitu juak ku jisi dihamun di perparan ni na tutuan ni tadi konna. Konang mandalubi na songoni si Ritano paradata nate. Terluwi hukil warga sa sudut na da. Jadi pasroh aku. Jadi do juran iba. Yan kalau terboto nung yan at Tuhan ni Yehuda memang tersongkok doa. Nang terdoko na ako ng nadia. Na urakatot na roa tikigulumi. At dorang so ijo di bataho. Hulabung na. Ala na sa hingot do molorodo sa mosir Yehuda. Tidak do. Akapoda na uli. Do na dinggan. Lekuasa haran. Suami pinoparmo terlumubi na keluarga na telekom musude. Jala rongdo imanata siap pudan. Dia tinggalon maralang-alang. Tamyak ko mahutuaninon. Siya hato ma dapotar rokap. Ang giku siap pudanon, anak mu siap pudanon. Asa adong dongan ni mana? Unang sayo lang na sunggulan na tuhol da. Ima pasing si pangidok ko tuhol. Tamyak ko magumos tutuani non. Ho mananod jonok manamyak kon. Walo hami holo manangi do. Majalo do hami. Ba seletua ma di hami hasihaton gajang ni umur. Buhay mo siya ng araw. Dihami mo siya ng trikonom mo, nang manadinggam mo siya songonom mo siya, do tiking ulub. Jona sinonok kuda, selamat jalan may ho, selamat tinggal may ami. Pasa mata biwak ka, naporason niya, akaw pungi, do ka mang tua inang tua. Ima sanaw atan na jepet siyan samosir, malatin mauda, o mana berat tiar. Satiar habis sudah nang ditarik kombu sudah pinaparmu doh keluarga besar sudah nang songoni di pangaratuan mana hati mu. Jadi mau lihat ada orang so hudok ko kata ko tu bapaon perjolo hudok ko tuang gini ba na dua dok kay botok ko dok lekko. Angya molo 4 tahun si tinggal bola dong pada datu kita. Terus terang terbuka rau apa ras dulu.
Isadarion nung atahorasyon babat tao. Pos rohanami. Siyan hita po para niya pangudot. Bolo adong. Ulaw. Bolo babat taon. Sila luhadir. Masitoy siya ang iya para siduli. Tinggil maho para siduli. Di punguan ni poparan puputa panguduti. Asa tarida. Nasadaro sisisadatahi ta sisadaroha. Naung tabain simit dari doon. Pos rohanami. Songor rajin ni bapat toma para mo. Dihita bolorong para dato dihita di poparan ya panguduti. Nagsong rido yang kita nasumangul. Pos rohanami molo adong rencana yang kita ang ya adong silas ni rohan yang kita po raja ni guru ni rajai pabotoh Tuhan marselas rohanami sehari-hari siap sedia rohami akahanggim terlumui bapata isodo bapata perbadung persiatar doa kai potota unang menghalangi siroka nito din yang kita kapanpun kami bersedia ason iro kami toko tinggil hamu iboto molorong bawani aparan iba pairenon nain rencana ni angkot pos rohanami asa tubuh di kita kasilas niroha tujuan narion ipahon na matariwata bapak udah wingot do sude podami asar roho amang udah tu batangar tutung do hata puda siakku tutong do ditiroy ho aka ame kanak mo amang udah sudi hata kapodami nai hata homi tu hami naung dipasahak mo tu hami aka geleng mon pos roham udah dipudi-pudian mo namang udah asih rohani Tuhan lamu syada hami doa ka aparakol dekat dari menda bapak udah kima korasi masalah memang udah selamat jalan madia mangudakku selamat tinggal madi hami akai nak mohon liam maka tusnuroha tu hami so menima hatana pede tu amang udah selamat jalan ma amang udakku ya kai iboto nami Omo na purat tiar manguda setir tiar ma aka natin mo selamat jalan ma amang udah apa satu iboto siak tangan naporo perjolo Bapakku naburju selamat jalan mariho korasi masalam kami akka geleng mon nalau mulak yang mersuko manangan dengan aku badung bapak saya totong ma diramuti Tuhan di perdalan aku munga saut besak kapi bapak kopaju parohoro simeni nimudu wow ina mulak kau na minggu na lewat irukukuru wow ngelas pero aku itu jumpa ho dohot yang gimi simeni nimudu wow bapakku dong saya berjumpa ro simeni bapakku dan tulus dolakam mata-mata tuhatai bapak selamat jalan madiho selamat tinggal madi kami oleh teman Tuhan jalan matutudi ho bapakku na buju dinasyogo nunga di parokan di haroro ni akadongan na sahuta do akatodong jen na luat na daw bapakku sada maho bapakku jol mana buju dari dado ibagasa sadero bapakku na buju tungpe dong salaku di masa ngulum bapa sung tung manarita bitud dim
Sehat mami do akka pahupumon law mangulului permulon nami di pangaratan nami da bapak kuda. Pasaha matabi ku tuoma bawa ma tuomai. Sehat do borum serika do helami do akka pahupumon ni muno bapakku. Anggi hanu kujulan nari bapa. Jadi contoh madihami na mariboto. Namar pariban do akka namar na boru. Molo menurut tahu bapakku. Sungguh luar biasa ma. Urasahon di bagasa sadarion. Jada om ma bapa motivasi di bagasa ngolu nami. Diajar hokko do hape akka na burju tuhami akka geleng mon. Sude na burju na ni suami na selengo bapa. Wakai beremi, tu borumi, dok tu anak mi. Yang lalau sia-sia bapa, tapon nami na bapa, ano ko jualan narion, tinggal matutu perngulon nami na bapakku, terlungubi pa pun bapa, ahape angan-angan na bapa, nang melanjut di persekalawan na bapakku, patulus ma, tamyang makorasi masalam na bapakku, ang giat ano ko jualan narion. Dang moru holong nami, namar pariban, namar naboru, no namari boto da bapakku, ang giya ma, holong na ni suamu, lebih, meningkat mo sa imani botoku do edakku, jadi macontoh bapakku di edakku do bapakku, alana holong itoki na bapak do edaki gatini omak do bapakku, ang giya bapak, terlumubi anak mo siya puda ni. Asima rohana. Saya matong bapada. Saya dos marohana ami. Si anggiat ahape na masa di ito kudo edakku. Nang lupa hamer komunikasi. Saya tung na pangarat to pihan bapa. Manang berangkat 3 pihan bapa. Post rohaku di sahalam. Unang bialang alang iho bapa akka. Perngulon namin na bapakku da. Selamat jalan madiho bapakku. Selamat tinggal madihami. Sudah na biduruju na tanah pemi apa. Yang terlupa ho kami sa leleng ningolu nami. Asi maurani Tuhan. Gisok kami akka anakmu pormem borum berem do akka naboru. Mana mi akoko bapakku. Asa iterima Tuhan ko tibae mo di tangan ni siamuna. Sesuai do ana suamu sa leleng ningolu da bapakku. Selamat jalan madi ho da bapakku. Selamat tinggal madi hami. Sehat-sehat kami masih bersepanjang menariknya salam memang semua yang terus menunggu singgah nabi amam Tong tanya pertanyaan Salam pada bapada Om mana berarti arwah tiar mahami akadenik kalhosa tiar malakam mendapat Tuhan. Ada timur dengan kebutuhan dia dalam sebulan pada Tuhan dan Tuhan pokok kata dia pengaruh kami satu mengenal hidup dari biarlah persoalan itu seorang orang sudah berdoa akan masyarakat selesai. Bapak, tutu Bapak, sudah boy dadapon ani rohani siap pulang mo Bapak. Memang ada tersingot. Dah putret dagang aku era nasa manakala awin ini ku
memang ya Bapak. Lai sudido, bui dada pona di rohaki, macai malo Bapak. Disuruh hora PKK imula. Kola kau mangida au ase itanda angginai songoni marapit kiram ni Bapak. Macai malo mengatur Bapak. Kupikir doa si dohonomu tu kakai. Sehat nama kakai belum ngajupang ropak urus yang kanganai hidup pikiran. Tapi dada puna di rohaku. Lagu tada kakakku. Isuruh homula mahutat Bapak. Songon hatami udami. Dosruh hamu na nawarangi namarida namariboto. Posruham Bapak mertami yang daw ase lapo ati-ati nami dosruhanami. Tidur Bapak, selamat jalan ma Bapak. Songon cerah ni Arion. Mungkin gayas roham Jepang ropa opung lo oma. Alai ini mada Bapak. Aduh ison. Nenuku. Dia Jupako ropa opung do oma. Manang na minum kopi hamu basahat na Bapak. Hima ilek-ilek tak minum mahita muka songonido sering Bapak. Adong do ilek-ilek ku hima isong mahita songonido terus. Adong do ilek songononi na jiyon sikilek murad na Bapak. Mana tahu Jupako ropa opung do oma. Adong do ilek-ilek tak tamay sa minum manangin mo na Bapak. Ima selamat jalan ma di hoda Bapak. Selamat tinggal ma di hami. Sehat ma hami na ditalik konomu. Sehat pohopum. Dos rohana hami da Bapak. Pos rohana Bapak. Tulus malakang tusiamunit Tuhani. Di surgoi anggo hami. Pos roham si tutu. Dos rohana hami. Selamat jalan ma da Bapak. Naburju. Idul tuamu dibebasan sadario di pertuatnyamu tung masay dengan si tutu doamu masay dos do rohanami do kabariban nami do akaberemi yamu senggian matutuamu tung dia marhasohotan lek usiap pulanon buy lambundinggan na di bagasan sadarion baynon nami law tulaw nilay kusya pudano namo songon tonani miyamong kau nanitik di rumah sakit di damong toy mahela ibur magorang mapahupuki pingin sorma tua ho dongam humay inamong kau sayang dia matutua mong hibur magorang pahupumi sehat pahupumi ng hami pawa among tuinang sana nung amar pahupu among doho ilang sa burong siya pulanira mong na jadi selamat jalan madi among selamat tinggal madi hami. Bikin dunia diri sendiri. Oh. Oh. Sebentar. Ibu donya nang yang tas-tasnya yang sering pasti. Tasna. Kalau tasna lima.
agak ulas naik, sangat cukupnya. Jadi siaran mau gareda, namanya ibu dan namanya kawan. Kasih sedikit cendera, karena sirang lagi. Cara ibu kedeta, tabukan nomornya tolu onom pitu ayat sada nomor tolu. Bagasan gornyama do tanah doto di Porbadia. Sayang kiat ma de bata ama molinasa pakirimon. Magalehon apul-apul na sumurong tuhita saluhutna. Saunari sa odi sa leleng. Hamu alyak kadongan na hinahulongan. Di bagasan hapor siyaw do tapay naima Jesus Kristus Tuhata. Pauhon na do daging ta naliaw, gabidoson daging na nasangati. Di bagasan pakirimonon, tataruhong masaunari do ngata tupusi tanggangon tubudian. Asa disi iba na maradianan di bagasan dami, ay marotuhan lau pahiyon aka namade. Hamu alyak kadongan, mardongan tangyang saunari paborhaton tamadongan taon, tuinganan na parpudi. Asa maradianan ibana di haguluan na manontongi. Porsea duhita, di Kristus nang mati humokopita, jana nang hehe, lau pasahaton, haguluan na ibaru tuaka na porsea. Asa tamaja la bulin ibana bongo tu haguluan na manontongi, tabis-bis may ibana marhiti aik na baliyo. Martanyang mahita. Ali debata molinasa hanguluan. Marhitisian aik di pasat hodo pasu-pasung Tuhan. Ay marhitisian ido mangulu nasa na tinopap. Jala marhitisian aik nung siya tapi dihami tu bagasan hamamate do tayo ni anak kong Jesus Kristus. Ato gupangiro hami matuo. Parbajay maaikon na naipakyon namin. Somotat dan di pasu-pasung do dengan dibasang. Marado po dengan namin ang modino. Marhiti Kristus Tuhan namin. Roma saunari hamu aka suru-suruan. Roma hamu aka nabadia. Tomu-tomu jala udur homadongan nami tupusi tanggangon tujoloni Kristus Tuhan namin. Saya dicakon Kristus maho ay ibana na bajuho. Sayang kiat maaka suru-suruan mabuat jala mangiri-ngiri ko sa hatuapuan ni si Abraham. Tuhan lehon maparajanan na manontong. Jala sayang kiat mahati urong mamanodani ibana.
Ale tuku si tanggang sirang maho sian hami. Orhat maho sian hutam jala bongot matu hutan abadiai. Ima huta Jerusalem na manonto. Tinggal hon marura partangisanon. Jala halas sombatano na pinarbaga-bagay. Sa rodi saleleng di leleng na. Marete ka hut was ditutup mabatang. Nomor 3 onaman. Pinggir aja. Ini lo Son, pinggir aja Son. Kasih tapak dingin. Bang langsung masuk. Pinggir ada mana nggak Son? Bang Son di atas ni. Bang boleh gijangnya hau. Gijangnya hau mai bai. Gijangnya hai. Beribad. Iya beribad. Ya. Tarik. Awas HP dah, HP. Buat dah Bapak. Oke. Bang akhirnya pasti. Yesus do situturo nang urokot Tuhamu. Dang nagadda emei molo somadabu tutano jalamate. Tumpe mate asa udang parbuena. Saunari nang pas tapasahat madungat taon tuinganan para diananna. Songon Kristus nang tua tuhamatean. Dumi hehe di bagasan hamuliaun. Songoni manang dongat taon pahiyon na tuhanguluan na manontong. Martangyang mahika. Ali debata na marhuaso jala para siroha. Di bagasan tangan mo do hanguluan ng hamamatenan. O sa diri do na madyo do ngan namyon mula tua do panno. Di bagasan do ni roha. Naing piak konon nami mapamatang na tutanoman. Alay di bagasan pakirimon nago. Upay mahami do haheyon na. Songon Kristus nang parjuluhehe siya tongatongan yak kanamate. Atong say asi maroham di ibana ali Tuhan. Jalajakon maibana di apuanmu. Marhiti Kristus Tuhan namin. Amen. Songon hata ni tuhata nanay si pahusor-sorota di bagasan o bason. Ima nanenet siyan surat ni Apostol Paulus tuhuri apalipi. Hamu aliak kadungan dua gijang do sambulota. Sianido tapay may masipanguluhita Tuhan Yesus Kristus. Paugon na do daging tanaliaon gabi do daging nanasangapi. Obar tuhagogoon nay ay tarpatuduk sado sa luhut na ibana. Songonima hatani. Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus hosat diri nung ngabongot tubagasan hahulomon ni hamatean. Jala tartanom jala hehe diari patoluhon. Upangiduhami matuho. Parbadiay ma tanomanon. Asa dongan nami tupu si tanggang na huswakon hami dison. Heherapon ho jala mangulu di bagasan hamuliammu. Rodi saleleng ni leleng na. Amen. Paluaw mo manuaeng tapasomon ali Tuhan. Di bagasan dami songon nanidok mi. Ay nung nga di ida mataku haluaw na siyan hoy.
Na pinaradem di jolo ni bangso sude. Bain panondang sumondang yak kaparbegi. Bain hasangapon ni Israel bangso mi. Hamuliaon madiama do tanak do ton di porbadia. Ya, pelan, nangis, dapat turun, nangis iba turun, nangis, kalian tiksi, kalian turun, oke, terus, pelan, tahan si, turun sih, terus, patur bang, mulai turun dua, saya jolo tidur, uju sok, ya, isi, jolo, uju sok, naik, terus. Pati naik. Wop. Nah, udah kurang sujulu. Bangan kira-kira ngapas sujulu, ngapas sujulu. Dang kurang ke sono. Sujulu. Dang. Oke. Ngapas. Talinon, don. Masuk na bebe. Nunga tardidi jalan nunga mangulahi tubuh hosya naik dosya tot di porbadia. Alas semapaskan itu hani rodi sadeling nilelengna. Amin. Sayang giat mahina denggan nausuan saleleng tingolu ni dongat tahun marbungaran may songon khusus ni bungaon. Amin. Ali tupu si tanggang na hinaholongan nung nga ditinggal hoko tanaon nung nga ditinggal hoko jabuni natorasmo mangolu maho olat nyon di jabuni amata debata. Amin. Sonare peo pasatay matuamu salut na keluarga na lapos saat tong songon. Ali tupu si tanggang na hinaholongan marhite na mabuat tada hamonangan ni Kristus sa ibawat maho tuang uluan na manontong di bagasan guarniama do tanak do di porbadia. Amin. Hamu akadongan tatanya kumasaunari dongat tanang tatanam di son anggia di jako Tuhani ibana di uluan do asonangan na manontong. Ali Yesus Kristus nung ngadi doko au do hayeon do tanguluan na mangoluhut porsea diaw na soto pamate ibana sa leling-leling na kupangiluhami matuho pahehe madongan namion jala pauba madaging na naleaon gabi doso daging mo nasangas martangi ang mahita